tsy mijery volaninao izy avoa zakadalegna feka am raha zy raha tsy nataoko ataonao tsy nataoko zala ia fa izy marigny zay fa izy marigny avoa raha volanao taminakagna zao podipody aminaka tsy tiako volaniko aminao zay tsy tiako mba hitanao mba raha zay mba hitanao kendriky tsy zaho volaniko zay tsy zaho anao ka ndraiky masaky zaho aloha mivia na izy hoe tsy raha magnino ke aza atao zavaka izy koa raha tsy hitanao preuve zala aza atao tapahagny téléphone-nao